Assalamualaikum. Bertemu kembali dengan teman-temanku semua. Di pagi hari ini kita telah berada di Tanjakan Batu Jomba. Seperti yang kita lihat saat ini, kondisi tanjakan di Batu Jomba sudah menjadi lebih bagus. Namun tetap saja masih ada kendaraan yang kesulitan untuk melewati tanjakan. Di bawah sana kita telah melihat satu unit truk Fuso yang sepertinya ragu untuk melewati tanjakan di Batu Jomba. Semoga saja truk ini berhasil untuk melewati tanjakan. Gas deh, gas, gas, gas. Banyak tali kau bikin? Hah? Banyak tali? Iya. Yang itu bikin. Teriak. Ambil besi pula dibikinnya. Awan. Go. Hey. Sabar.
Kamu loy. Kamu mah, sama. Sana kan. Lang main dulu. Main dulu. Jangan wah, tampal macam kana oi. Kamu kesana kana oi. Go. Oh. On matang kion. Ha? O mau balok tarik mah.
Nambah sukat sendiri. Hei, kemana lewat ini? Alah, saya. Hey!